relmi kha cu fala note a si lo le fala tleirawl pakhat nih tlangval a nei tikah a nu a pa ziangtin a sim ding timi le a nu a pa nih a lungkim lo tikah ziangtin timlamnak a tuah ding timi kha 18nak ah kan rak, 17nak kan rak sim i tuzan 18nak i kan rel dingmi cu mipa tlangval pakhat nih nupi a hawl tikah a si lo le khi duhmi fala nei tikah a nu le pa ziangtin a sim ding timi kha part 18nak kan rel duhmi a si. Asinain cumi kan rel hlan te ah kha thusuhmi a um ruangah thusuhnak kha ka rak phim hmaisa ding i cumi thusuhnak ṭheh hnuah caan kan nei a si le cumi kha kan rak rel ding i caan kan nei lo pang a si kha le part 19nak kan rak lut leh ding i tuzan i thu an suhmi te kha Tenu nih in rak siarsak ta ding. Okay. Thu suhmi hi pahnih te a si maw? Vei khat siar in ka siar. Pathum si. A zapi te cu ka siar lo ding nan khi theih tawk tein ka rak siar ding maw? Mipa in nupi neih a man tuk zo nan a fala a man thei hrih lo. Curuangah nambat pakhatnak ah mipa kha rei deuh kan hngakter ding maw? Rei deuh hngak a ṭha sawn maw? Nunau kha manter hmai, man tum lohli a ṭha sawn ti kha pakhatnak an sut. Cun pahnihnak an sutmi cu kum thlau awk thu ah na ruahnak malten in hlawm thei pei maw ti curuangah himi hi pahnih, pathum si. A thusuhmi hi mi khun pathum cu a si nain a tlangpi thun cun kum thlau awk thu kha a sut duhmi a si. Curuangah tuzan i hmaisa kan rel dingmi cu nupa karlak kum thlau awknak. Kum thlau awk hi ziang tlukin khi innsungsang kan din tikah hin buainak a suahpi thei. Asilole kum hi ziang mipa kum ziat, nunau kum ziat thlau awk timi a ṭha pawl kha kan rak rel ding a si. Curuangah ṭha nan timi um sile thumbs up in rak pek uhla, nan ṭha nan duh a si le share theih a si timi khal kha lo hlawm kan duh. Asile, hitawk ah hin nunau nu in suhmi cu mipa cu a man ṭhepṭhep zo a ti. Hngakhlap tuk zo. Asinain nunau kha a man hrih lo ti si. Cuvek caan ah ziangtin kan tuah ding? Mipa kha kan hngakter ding maw? Asilole nunau kha man lohli ding kan tuah ding. Hitawk hmun ah hin kap hnih in kan zoh pei. I tahṭhimnak ah mipa hi a kum hi ziang hmuah ti kan thei lo. Mipa a man tuk zo i kei kum 30 a naih vivo thlang, 35 a naih vivo thlang. Asinain a nunau nu a man hrih lo a si ahcun cumi cu kei ruahnak ka pek duhmi cu mipa kha ruat thiam sehla maw? Khi man lohli thei zuam sehla. Cule nunau nu man hrih lo a ti tikah ziang ruangah a man lo timi khal kha a fiang deuh lo. Hinah cun tahṭhimnak ah tlawngkai lai a si ahcun khi tlawng ṭheh ta cu a ṭha ko. Asinain khi laklawhmi a um lo i khi kum nauhak deuh lai ti a ruat si ahcun ziangti ṭha. Asinain kum 18, 19 a kim a si ahcun kei cun nauhak ding ka ruat nawn lo i, ziangahtile a mipa pa kha a man tuk zo ruangah amah sawn kha man lohli in tuah thei sehla timi kha ruahnak pek ka duh. Nang teh, Tenu? Okay. Laiholh in zaangfah tein, okay, ka ti caah, ka chim kho. Laiholh in ka chim lai. Si, chim. Tunai chimmi kha. Oh, an biahalmi kha si. Tunai chimmi mipa kha a man tuk zo, nunau man hrih lo. Tunai chimmi kha cu pa kha, nuva an si lo, nungak le tlangval an ummi pa kha a man tuk cang, nupi ngei ding kha a man tuk cang, asinain a ready tuk cang. A ready tuk cang. Asinain nu deuh kha ka ready rih lo mah hi, zeitin dah ka tuah lai? Pa deuh kha na ka hngak rih ma ka ti lai, nu deuh nih khan ka manh lo zongah hi i man zokzok in ka tim lama ti kha ruahnak a kan halmi si ma din pahnihnak a halmi cu kum a thlau awk, kum kan i thlau tukmi hi, kum hi, nuva hi kan i thlaumi hi a ṭha ma ṭha lo, zei bantuk in dah na ruah ti kha a kan halmi te si. Si. Zaangfah tein na kan chimh ṭhan kho le ma? Oh, si. Chimmi kha. Si. Ka fian deuh lo keimah hmanh. Curuangah mipa kha a kum a upa, kum 30 a lan zo a si ahcun maw, a luan zo a si ahcun nunau nu nih kha man lohli thei zuam sehla a ṭha. San nunau man lo a ti tikah tlawngkai lai laklawh tuk ti vek a si ahcun le khi ziang ti ṭha maw? Cun tlawngkai lai laklawh lo a si ahcun nunau sawn nih kha khi man lohli in tuah thei sehla a ṭha timi kha ruahnak pek ka duhmi a si. A chim duhmi cu pa deuh hi pa 30 luan deuh maw, 35 tling deng te bantuk si ahcun pa nu deuh nih khan tlawmpal te i manh deuh khawh kha i zuam sehlaw. Asinain nu nih zong kha siangkai lio mah lo hmanh mu, zei ka ti lai, thil pakhat khat mu, aa laklawh tukmi an ngei ahcun takan dah a va si i, asinain zeihmanh khi mu tuah ding a ngei lo i, kum te lawng a ngakchiami kha cu ngei khawh sehlaw cu a ṭha deuh lai a ti. Asinain ka tiah ka chimh duhmi cu, zeicah mah ti na ka chimh ti, na chimh timi kha na simpiak kho le ma zaangfah te. Si. Ziangahtile kum a tam lam kha cu a luan a um thei, a mal lam kha a luan a um thei lo. No? Are you sure? Si. Curuangah cun mipa hi kum an upa vivo tikah nupi nei duhnak thinlung kha a hlo vivo thei. Curuangah a tlangval pa kha kum 30 a luan a zo si ahcun khi nunau nu sawn nih kha man lo li thei dingin kha tuah sehla a ṭha ti ka ruatnak. Ziangahtile kum kha cu a upa lam kha a luan um thei cu, cumi ruangah a si. Asinain hika kan theih dingmi cu Mirang nunphung le Lai nunphung, Lai nunphung si lo, Asian nunphung hi kan i lo lo ti kha cu theih hau ngai. Si. Ya te cun Mirang nunphung ah cun kum i thlau hi an uar tuk theng lo. I a khitsa tuk lo, mah din an uar lo si ko. I asinain Asian lei minung, kanmah bantuk minung kha cu kum thlau hi zeihmanh hi mah tlukpi hi a poi kan ti tuk theng lo. I mah ruangah khoika dah kan um ti zong kha cu tlawmpal te cu zoh pah a hau ko la ti ka ruah. Si. Sile a kum, curuangah a thusuhmi cu a tlangpi cun kum thlau thu kha si. Si. Curuangah kum thlau thu kan zoh ta pei. Curuangah kum thlau tikah hin thil pathum a um thei. Number 1, kum a thlau ve tein anthropologist kan ti i, cumi pawl nih age gap an ti. Nupa kum an thlau ve tein thil pathum a thlau cih. Maw? Kha kan kum a thlau awk, a hlat awk ve tein a hlat awk cihmi pathum um. Number 1, thinking gap a ti. Age gap a um ve tein thinking gap, အတွေးအခေါ် ရင့်ကျက်မှု ကွာခြားသွားတာ maw? ရင့်ကျက်မှု. ရင့်ကျက်မှု. Curuangah kum a thlau awk men kha a tawk nawn lo. Kum a thlau awk ve tein thil dang khal kha a thlau awk cih. Nambat pakhatnak a thlau awk cihmi cu thinking. Kan thuruah dan, kan khuaruah dan kha a dang awk ve cihmi si. Cun nambat pahnihnak ah kum a thlau awk ve tein a thlau awkmi cu emotional gap kan ti i, စိတ်ခံစားချက် ရင့်ကျက်မှု maw? Kan thinlung pitlingnak khal kha a hlat awk cih. Maw, pahnih a hlat awk. A pathumnak hi a hlat awkmi cu age gap a um ve tein a hlat awkmi cu taksa hiarnak, siseh taksa cahnak, ခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာ ရင့်ကျက်မှု khami kha a hlat awk. Khami kan theih a ṭul. Kum hlat awk ve tein himi pathum hi a hlat awk ringring cih timi kha pakhatnak kha kan lut sal ding i, thinking kan timi kan thuruahnak tahṭhimnak ah nupi le pasal, asilole nunau mipa an kum a hlat awk men kha cu a poi lo nain an kum a hlat awk ve tein nan theih dingah ruahnak a bang awk thei lo. Cule anthropology pawl nih an simmi cu kan kum a thlau awk ve tein a ti maw? Khi mipa le mipa, asilole nunau le nunau hi kum 2, kum 2, kum 2 dan in kan ruahnak အတွေးအခေါ်ပိုင်းဆိုင်ရာ kan ti pei cu himi a hlat awk ti si. Asinain nunau le mipa cu a mal bik kum 4, kum 4, kum 4 in hlat awk ti kha an sim. Maw? Curuangah himi hlat awknak pawl khal kha hin kan ruat cih tel ṭul mi ka ruat. Okay. Mah ka chimmi cu kum hi kan thlau takah te, kan thlaumi hi thil pathum a ti. Pakhatnak cu zeidah kan thlau ti ahcun thil kan ruah ning, kan ruah ning kha kan thlau cang a ti. Mah kan thlau kan ti takah kha kan i lo ti lo ti duhnak maw? Mah di in emotion a ti, emotion timi cu thinlung pitling, oh, ruah ning kha, ruah ning kha si ti lo in thinlung pitling. Si. Mah kha kan thlau te. Mah din a pathumnak cu physical. Taksa. Taksa hiarnak he kan i thlau pah cang a ti. Mah ruangah kum kan thlau tikah hin phun thum in kan thlau a ti. Mah tunai ka chimmi kha si. Mah di in pa le pa, nu le nu maw? Mah hi zeitindah kan ruah ning kan i thlau ti ahcun kum 2, kum 2 dang in khi kan thlau ti. Kum 2 nan i dang ahcun nan ruah ning kha a dang ve deuh lai. Asinain nu le pa kan ruah ahcun kum 4, kum 4 in kan thlau te. Mah ruangah pa hi kum 4 upa deuhmi le nu hi pa nakin kum 4 ngakchia deuhmi kha an i lo zong si khawh tinak kha si cu. Si. Curuangah research an tuahmi scientistamerica.com pawl nih hin research an tuahmi cu kawhhran ah let ṭhat tumi kawhhran nih ṭhitumnak a tuahmi kanmah Christian kan ti pei cu tio. Nupa couple 7000 kha kawhhran ihsin biakinn ihsin ṭhitumnak a tuahtu pawl kha thusuhnak an tuah tikah, wow, cumi 7000 sungah khan mipa amah hnakin kum 20 upa sawn tiang kan ti pei, kum 20 tiang a upa sawnmi nunau a neitu hi za minung 10 um ti si. Cun nunau amah hnakin kum 25 a upa sawnmi mipa maw, thawn a ṭhit ummi hi za 10 um ti si. Cun a tlangpi thun average in cun an zoh tikah kum 3 an hlat awk timi kha scientistamerica.com pawl nih hin kum 2014 ah hin couple 7000 zingzoinak khi interview an tuahmi an hmuhsuahmi a si. Oh, okay. Cu 10%, 10% revenge tinak. Si lo. Mipa kha cu a kum bawk lo, mipa cu kum 20 la. Oh, 25. Pa cu 25. Mipa nih cun amah hnakin a upa sawnmi nunau a ṭhittu mipa um ve thotho pante. Cumi pawl cu a kum 20 a upa sawn cun nunau hrekkhat cu anmah hnak i mipa a upa sawn kha kum 25 pante a bawng lo nak kha. Oh, okay. So that's a fact. Cia kha mi kha cu a hmuhsuahmi. Okay, okay. Sile Lai nunphung kan zoh ding i kannih Laimi cu kan nunphung cu a tlangpi tu cun mipa cun amah hnakin a nauta deuh nunau kha kan ṭhit. Cule nunau nih cun amah hnakin a upa deuh kha ṭhit ding timi kha kan Lai nunphung i khi kan neihmi a si. A tam sawn cu maw kan si ko cu. I za sawm. Cutin ruahnak kan nei. Kha cun kan Lai, cumi kha Lai ruahnak si. Si. Laimi tam deuh cu pa nih hin mah nak ngakchia deuh nu kha kan, nupi kha kan ngei i nu nih cu mah nakin upa deuh va kha kan ngeih ti kha. Si. Kan Lai ruahnak. A tlangpi thu in hin mah bantukin kan ruah ti kha kan chim duhmi si. Cule kan Lai ruahnak le Kawlram ruahnak cun kanmah hnakin nauta deuh nupi kan nei ngah tikah khan kan uar awk le kan hngal in kan hmang. Si. Laimi mah lo hmanh ah Kawl, Laitlang i ummi, Kawlram i ummi minung pawl cu kanmah nakin, pa nih cun mu kanmah nakin ngakchia deuh nupi kan ngei khawh ahcun hmaihngalnak ah kan hmang. Cumi pawl kha kanmah kan culture maw? Cumi kha Lai culture tu leitlun ah khi kanmah culture vek a si ve mi nunphung pakhat kan zoh dingmi cu Sami miphun khami pawl, Finland pawl nih annih pawl cu ziang si ti le annih culture cu mipa nih hin a mal bik amah hnakin kum 15 nunau kha ṭhit ding ti si. Mal bik kum 15 a nauta lo ahcun khi a nupi ding a ṭhit thei lo. Sami miphun pawl nih hin nunphung ngei ve mi cu pa nih hin amah nakin upa mi nu, kum 15 upa mi nu hi, nu lawng hi an ṭhit khawh te. Kum 15 nauta ka ti. Kum 15, okay. Kum 15, okay. Kum 15 ngakchia mi nupi lawng kha ṭhit ngah te. Si. Cu annih culture tla cun mah i an nunphung si. Anmah i an nupi ding hi khi mipa hnakin nauta hrimhrim ding nunau hi maw, kum 15 nauta lo cu ngah lo. Okay, okay. Cule cumi cun University of Turku ecologist pawl nih an simmi pakhat cu ziang si ti le annih nih an hmuhsuahmi cu zingzoinak an tuah tikah a ṭhathnemnak pakhat an hmuhmi cu mipa kha a upa sawn. Cutin mipa kha kum 10 hrawng a upa i nunau kha a nauta sawn tikah an hmuhsuahmi cu an benefit pakhat cu ziang si ti le healthy children an ti, fale pawl kha an dam ti si. Ci ṭha te pei cu. Curuangah mipa kha a kum upa deuh ding i cumi kha mipa i mature ci kan ti pei cu ti. Ci le, ci cu nunau cu ci an nei lo cu. Curuangah nunau kum note cak laifang kan 20, 23 hrawng kan ti pei cu. Cumi le mipa 35 hrawng kha an tong awk tikah an ti, annih hmuhsuahmi ah maw, an fale kha cu an dam deuh rori e an ti. Khami kha khi University of Turku, Finland pawl nih an hmuhsuahmi a si. Si, hika takatu pakhat nih an hmuhsuahmi pakhat cu pa ci, kum 30, kum 35 karlak i pa ci le nu ngakchia deuhmi mu kum 20 pawuncin a ummi ngakchia deuh nih mah bantuk nu ci le pa, nu le pa hi an ci an i tong tikah hin mah kum an fale dam, an fale hi an dam i mah kum karlak i ummi pa le mah kum karlak i ummi nu i a ngeimi fa hi cu an dam deuh ti kha an hmuhsuahmi si. Curuangah an nunphung ah khi mitu kan simmi kha nunau kha kum 15 nauta ding an timi nak kha maw, annih kha. Cule Sweden pawl hi annih hi an nunphung hi Sweden pawl kha cu an hmuhsuahmi cu annih cu reproductive match kan ti, fale pawl dam theinak dingah mitu ci thawn thotho in maw, curuangah annih cu a tlangpi thu in mipa hi kum 6 upa ding a cang thei sile nunau hi mipa hnakin kum 6 nauta a si le khi kan fale hrangah in Chiang Mai hrangah a ṭha bik timi kha Sweden cozah pawl nih kum 2014 thotho an hmuhsuahmi cu a si. Sweden cozah nih an timi cu pa hi nupi an ngei tikah maw kum 6 ngakchia deuh ahcun anmah an fale ca zong a ṭha ti kha an hmuhmi si. Si. Cun kum 2014 American ram i Emory University, Atlanta i ummi university pawl nih an hmuhsuahmi cu annih cu nupa hi 3000 hrawng kha khi research an tuah. Cumi 3000 sungah hin kum 10 a hlat awkmi kan ti pei cu. Mipa nunau hnakin kum 10 a upami hi 18% cu an ṭhen aw sal ti a si. Cun mipa le nunau kum 20 a hlat awkmi pawl hi cu 39% hi an ṭhen awk sal ti a si. Cun kum 25 hnak i a hlat awk pawl kha cu 95% cu an ṭhen aw sal ti a si. Oh, okay. Curuangah himi university, Emory University pawl i an hmuhsuahmi, research tuahmi vek a si ahcun kum 25 nak i tam hlat awk kha cu a ṭha lo tinak si cu. Ziangahtile mitu kan simmi pawl kha kum hlat awk men cu a poi lo e, asinain kum hlat awk tikah mitu kan timi pawl kha kan thinking, kan ruahnak a hlat awk, number pahnihnak kan khansa mu, kan zitcit mu, thinlung pitlingnak a hlat awk, number three, kanmah i thi taksa hiarnak maw, khi pawl awk duh hiarnak, khami pawl kha a hlat awk tikah cumi ruangah khin khi a remcang ṭheu lonak kha a si. Okay. Curuangah ziangtin conclusion keimah ka tuah duhmi cu mitu i a thusuhnak kha. Curuangah a tlangpi thu in nunau pawl cun an ti maw? Khi tlangval an nei tikah a ti, anmah i khukhri tlangval kha an hawl ṭheu ti a si. Asinain mipa pawl cun anmah hnakin nauta lawng si loin falate aw kum 20 kiangkap hrawng khi an hawl ringring ti a si. Cumi kha khi mipa le nunau kan bawk lonak maw? Curuangah a ṭha bik cu kum 20, 21, 22, 23 hrawng lai pasal nei kha ṭha bik tinak si cu. Ziangahtile mipa 90% hrawng cu nupi an hawl tikah in kum 20 kiangkap an hawl ti si cu. Mirang pawl cun si lo. Si le, Mirang pawl si lo ding na kanmah Laimi cu maw? Ziang va si khal le, kei ruahnak thusuhmi kha ruahnak pek ka duhmi cu, a kum hlat awk hi a poi maw poi e, asinain cumi kha a poi bik ah hin ka hmu lem lo. Maw, kum bang awk khal si thei, cule, cun mitu phatte ka sim hngilhmi cu, nupa ṭhen awk tam bik i a laklawh cetmi hi cu, khimi kum 1 thlau awk hi cu, khi thazaang an pek lem lo. Kum 1 thlau awk khal hi an nei awk pekte hrawng cu an nuam aw zet nain kum 40 an kim hnuah an ṭhen aw sal khi an tam le